700. Vasak 2, pik 700. Peal uisutaks. Korra puudud juba perse väljas. Lõpus tuleb parem 2, läheb vasak 850. Parem 2, läheb vasak 850. Vasak 850, parem 2, 250. Parem 2. 250 ja vasak 3 läheb parem 3-ks. Vasak 3 läheb parem 3-ks. Parem 3-ks, 60, vasak 3. 60, vasak 3. Ja 500 šikaan vasakult. 500 šikaan vasakult. Šikaan vasakult 100, vasak 1. Sada vasak 1, 200, parem 4 peale ülekäiku. Parem 4 peale ülekäiku. Parem 4 peale ülekäiku. Parem 2 läheb vasak 8 pikaks. Parem 2 läheb vasak 8 pikaks, läheb parem 8. Läheb parem 8. Ja 300 parem 4. 300 parem 4 500. Parem 4 500. Parem 4. Sada vasak 1 läheb parem 0-iks. Vasak 1 läheb parem 0-iks. Vasak 1 läheb parem 0-iks, 200 vasak 2. 200 vasak 2, 500. Vasak 2, 500. Sada parem 0, 60, parem 4, läheb vasak 5-ks. See on see ümbertakistuse koht nüüd. Jah. 500 parem 0, 60, parem 4, läheb vasak 5-ks. Parem 0 ja nüüd on 60, parem 4, läheb vasak 5-ks. Ja 100 vasak 0, 120 parem 0. 120 parem 0, 200. Parem 0, 200, vasak 0, 300. Vasak 0, 300, parem 2, üli pikk. Parem 2, üli pikk. Läheb vasak 0-iks. Läheb vasak 0-iks, 300 parem 3. Läheb vasak 0-iks. Ja 300 parem 3, 50 vasak 5. Parem 3, 50 vasak 5. Vasak 5, 200. Ossa raisk. Juhu jää peal. Ja 200 parem 0. Parem 0, 200 parem 1. Parem 1, 150, trampliin 70. Trampliin 70, parem 200 ja finish. 70, parem 2, 100 ja finish, vasak 0.
Ütleme nii, et siuke koht, kus kõik võivad eksida nüüd. Jaa, sest... No jumala hoog oli jumalast okei, lihtsalt mitte kuradi. Seal oli, jah. Väike nipu.